Tiştê tu muhtoc ê Xwedê kê bi te dê. Tiştê tu muhtoc ê. Carekê kesekî mu'min, kesekî bawermend şagird ji Yesû el-Mesîh re got, got wextê tu li pîşê Încîl rû dinê, tu li pîşê Kitab Muqedes rû dinê, Kitabê Pîroz, tu Încîl dixwînî û Încîl te dixwînê. Wextê tu kitabê dixwînê, tu kitabê dixwînê û kitab jî te dixwînê. Hindir te pêş te dike. Yanî wextê em kê vê qiset naka bi hevdu re bixwînin, tiştê ê mihtac di heyatê te de rihê pîroz kê bê seke seke eywa eywa. Lenî vê qiset nehatiye zimîşkirin manê em bibîsin û em bên yala em ji xwe re em ji xwe re sekin Încîl dibêje çi. Vê qiset hatiye zimîşkirin lenî kul el kîtab huwa muha bihî min Allah manê wextê ez û tu ve bixwînin bi heyatê xwe re muqarene bikin em jê bielmin. Emîn? Emîn? Kesik hebî tewlu belkin ez kibar bînim me kişke derê bixwînin. Kesik hebî kesekî eskerî bî kesekî Yesû el Mesîh nos nedikir û heger gidibîst heger gidibîst li ey ci kesid mu'min kesid bawermend kom bîne vê şexsî diçî û îctîmaat xero dikirin yema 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 kenais xero kirin yema yema li didî xizmet û sekinî yema yema li didî qiçkê Xwedê sekinî û navê vê şexs Bûlus Resûl bî. Bûlus hew birokê me birokê me yê mezin e. Di Încîl de û em ji gênde dielimin. Lenî Încîl li ber me dielimînê, dibêje, Leyse ba'd la yûnanî la ebd la hur cemî'una seqeyna ruhan seqeyna ruhan wahîde. Okey? Nefs rihê pîroz ê di hindir Bûlos de, di hindir me her keskî de. Ji ber wê Bûlos birokê me ye. Û piştî Yesû el-Mesîh Bûlos îxtiyar kir û çavê Bûlos vekir, Em kê hîro îxtîbarê Bûlos bibîsin, Bûlos dibêje çi di xizmet ê Yesûa el-Mesîh de. Emîn? Ji bîr meke wextê em kê Încîl bixwînin û Încîl kê te bixwînê. Okey? Heger gi min şûrin kirin, mebêje tu şûra dovê min, bîkûn Rihê Pîroz te ro deng dike. Şînê tu bêje qesdê te ser me, bêje emîn ya Reb gi vê şûr ji te ya emîn. Ez îstiqbal dikim û û tu ser min bişoxil. Emîn? Û duhû min li mê dikir mumkin saet dew di dibîn min ji Ferîqê Mîdya re şand min got hev kê enwanê we'zê bê. Enwanê we'zê jî Şekkil qelbî ke qelb exî Bûlos. Ti dilê min teşkîl ke wek dilê birokî min Bûlos. Emîn. Û bi rastî wextê wextê min vê mewdûa tehdîr dikir him dilê min pê ma û him ez jê hesidîm. Û him min got Xudan ti dilê min tu teşbîh dilê Bûlos kê. Vê şexef, vê hezkirin li cem min hebe wek Bûlos. Emîn. Em kê ji Emal-i Rusul bixwînin, ji Emal-i Rusul 20. Ji Emal-i Rusul 20 ji ayet dew sisê heta ayet dew şeş deyn dike. Ji me re xeber dê dibêje Rihelat ê Bûlos Resûl derket û çû ku derê kîjan cezir cezîrê mabênê Tirkiye û mabênê Yûnan çû li ku derê tebşîr kir û paşê ji me re xeber dê dibêje em gihîştin filan mentîqê û ji filan mentîqê em hatin û paşê ayet 2 û 6 dibêje eşxasê kitab vê re tune ne ji me re dînan ser şoşê. Di ayet 2 û 6 de dibêje piştî deng dike ser rihelato dibêje em çûn filan derê filan derê. Ayet 2 û 6 dibêje li inna Bûlos azim azema en yeteceweze en yetecaweze Efesos fil bahr لئلا يعرض له أن يصرف وقتا في آسيا لأنه كان يسرع حتى إذ أمكنه يكون في أورشليم في يوم الخمسين. Bûlos pir çû menatiq û li vê menatiqno digerîn heger girt ji destpêkê E'mal-i Rusul îslahê bîstê bixwînê û Bûlos teberruat kom kirin kom kirin kom kirin kom kirin ji muxtelef xok û biroko û ji muxtelef kenais manê çi ekê herê Orşelîme. Li Orşelîme Bûlos dixwazê Yewm-il Xemsîn ew Îd-il Xemsîn rojê Rihê Pîroz do ketiye Bûlos dixwazê herê li Orşelîm bê û bi kinîseyê Orşelîm îhtîfal bê û bîma eno bi xwe re teberruat birine. Eşûr û teqdîmat bi xwe re birine. Emîn? Emîn. Ji kerimo we bê ba'd izinkon li em pê bisekinin, em kê bi hevdu re meqte'ek bixwînin. Manê em terkîz kin û em sekinîne bi hevdiro. Hegir kitobê te bi te re heye, ji bîr meke, min bi te re got wextê tu Încîl dixwînî û Încîl jî te dixwînî. Ku kitobê te bi te re li vê şorina sêrke û em dixwînin, kitobê te tune dikanê ê li televizyon sêrke. Em kê bi hevdiro dest pê bikin ji Îsah 20 ji ayet 2 û 7. Em ê bixwînin bi hevdiro û paşê em ê rûnin ser vê mewdua deng kin. Deng dike di ayet 2 û 7 dibêje ومن ميليتس أرسل إلى أفسس واستدعى قسوس الكنيسة. Berî Bolus Resul here Orşelîma xizmetkar ê kenîsê Efesos kom kirin û got ez dixwazim wîn werin ez kê bi we re du şora bikim û paşê dîrek ez derim Orşelîma. Ayet 2 û 7 من ميليتس أرسل إلى أفسس واستدعى قسوس الكنيسة فلما جاءوا إليه قال لهم أنتم تعلمون من أول يوم دخلت آسيا كيف كنت معكم كل الزمان أخدم الرب بكل تواضع ودموع كثيرة وبتجارب أصابتني بمكايد اليهود. آيات 20 كيف لم أؤخر شيئا من الفوائد وإلا أخبرتكم وعلمتكم به جهرا وفي كل بيت، شاهدا لليهود واليونانيين بالتوبة إلى الله والإيمان الذي بربنا يسوع المسيح. والآن ها أنا أذهب إلى أورشليم مقيدا بالروح، لا أعلم ماذا يصادفني هناك، غير أن الروح القدس يشهد في كل مدينة قائلا إن وثقا وشدائد تنتظرني، ولكنني لست أحسب لشيئي ولا لنفسي ثمينة عندي حتى أتمم بفرح سعي والخدمة التي أخذتها من الرب يسوع لأشهد ببشارة نعمة الله. آيات 25 والآن ها أنا أعلم أنكم لا ترون وجهي أيضا، أنتم جميعا الذين مررت بينكم كارزا بملكوت الله. لذلك أشهدكم اليوم هذا أني بريء من دم الجميع، لأني لم أؤخر أن أخبركم بكل مشورة الله. آيات 28 احترزوا إذن لأنفسكم ولجميع الرعية التي أقامكم روح القدس فيها أساقفة لترعوا كنيسة الله التي اقتناها أو التي اشتراها بدمه. آيات 29 لأني أعلم هذا إنه بعد ذهابي سيدخل بينكم ذئاب خاطفة لا تشفق على الرعية، ومنكم أيضا سيقوم رجال يتكلمون بأمور ملتوية ليجتذبوا التلاميذ وراءهم. آيات 31 لذلك اسهروا متذكرين أني 3 سنين ليلا ونهارا لم أفتر عن إنذار بدموع كل واحد منكم. والآن أستودعكم يا إخوتي لله ولكلمة نعمته القادرة أن تبنيكم وتعطيكم ميراثا مع جميع المقدسين. فضة أو ذهب أو لباس أحد لم أشتهي، أنتم تعلمون إن حاجاتي وحاجات الذين معي خدمتها هاتان اليدان. في كل شيء رأيتكم إنه هكذا ينبغي أنكم تتعبون وتعضون الضعفاء، متذكرين كلمات الرب يسوع إنه قال مغبوط هو العطاء أكثر من الأخذ. ولما قال هذا جثا على ركبتيه مع جميعهم وصلى، وكان بكاء عظيم من الجميع، ووقعوا على عنق بولس يقبلونه متوجعين، ولا سيما من كلمة التي قالها إنهم لم يروا وجهه أيضا، ثم شيعوه إلى السفينة. أمين. Kerem kin. Derbas. Bi rastî di Îsahê 20 de, di E'mal Rusul de, vê مناطق ê Bolos ser gindi deng dike, dibêje ez çûm filan derê û ji filan derê em hatin filan derê. تقريبا مابينه منطقة هنا تقريبا 6 كيلومتر، و هەگەر گتهار خريطة فاكي vê مناطق مابينه تركيا و مابينه يونان. Çû Bûlis Resûl çû û li we derê tebşîr kir û keza, tê ecêb bimîne. Tê ecêb bimîne eno Bûlis ano çû bi lingo û bi vê şexef Încîl bero dikirin û ser navê Yesû el-Mesîh deyn dikirin li pîşê xelkê. Lê bi rastî berî Bûlos here Orşelîme, xwest kinîsê Efesos biwedîne, li enî got belkî cok din ez di viro derbas nabim, lê ez dixwazim vê deynkirin bikim û vê deynkirin heta nako ez sîqetê me her Rihê Pîroz vê deynkirin semh kir hot yozmîşkirin, manê wextê ey xadim, ey mu'min di kinîsê de dixwîne Rihê Pîroz di xîlalê vê şûr re vê ro deyn ke. Tu dibînê Bûlos ji Ti vê şûr tu pir dibînê di Încîl de dibên qusûs el-kenîse yan çer şuyûx el-kenîse dikin. Berê di kinîsê ûla de tişt nûvêgin di qisîs ebûna rahib tune bî. Hebîn şememîsê hebîn û şuyûx hebîn. Dibêjê bûla şuyûx ê kinîsê kom kirin û bi gêndiyo re got. Seke xadim ê Mesîh bi rastî Min îxtîbarê gindu dixwend dilê min bi vê şexis ma. Sekin ekê kinîsê Efesos bêlê û herê be sekin 40 pê xwe hîşt. 40 pê xwe hîşt û bi çi tonî ixwê gindi tewdîe kirin. Texeyel kin Bûlos şe'deliqiyê ser nefsê xwe dide dibêje We dî ez çiqos xizmetkorkî mutewadi'e bîm û besît bîm wek Xwedê min wek bavkê min li ezmên Yesû el-Mesîh, ew mutewadi'e bî, ew besît bî, min çû di nav we de xizmet kir bi vê dil. Texeyel ke Bûlos çû konê vê şadeliqiyê ser xwe bidê. Gi ji xwe na wasêq bî û ji heyatê xwe na wasêq bî, çû konê vê şadeliqiyê ser xwe bidê. Dibêje, Heger min re mutebaa kin, em kê ji ayet 10 û 7 û em kê bi hevdu re do kevin. Dibêje we dî hoqo sol in min di nav we de xizmet kir û çû min xizmet dikir bî tewadu û bi stêrkê çavo min xizmet dikir di vê kinîsê de. Û bi rastî Bûlos li ber min dielmînê vê mebde ino gerek xadêm ew gerek mu'min ê bi Yesûa î Mesîh îmon kirine, gerek xadêm û mu'min jî hew jî mutewadi'e bin wek Yesûa Mesîh mutewadi'e bî. Yanî ey şexs bi vê dil di xizmet kefê ê melekûtî Xwedê bigirê. Ey şexs bi kibriya û bi ecrafê heto lew tu xizmetkor bê tu ket xizmet şûnê tu bigirê tê bihedimînê. Seke Bûlos terîxek ew esosek ji kinîsê Efesos re dêlê dibêjê we dî. Yanî bi kinîsê Efesos re dibêjê li min binirin manê wîn bielmin dilê xadêm bi çi tûnî ye wextê xizmet Yesû el-Mesîh dike. Û hev jî tesîrê ginde li enî îxtîbarê Bûlos bi Yesû re îxtîbarek heqîqî bî. Ne îxtîbarek muzeyef bî. Yanî ne îxtîbarek mebnî bî ser meşair. Wela ehotim min şûrê we hez kir û ez jî têm kinîsê. Wela şûrê we xweş in. No no no. Bûlos Yesû el-Mesîh dî, îxtîbar kir. Û Yesû el-Mesîh got min vê şexs îxtîyar kir. Manê hevo îna bê, manê heykelek bê novî min tê de bê û dawê ginde novî min belokê. Û tu dibînê li enî eleqetê Bûlos tev Xwedê îxtîbarek heqîqî bî, Bûlos bi dil xizmet dikir. Ji ber wê dixwazim ez te re bêjim her şexsekî îxtîbarê ginde heqîqî ye bi Xwedê re, heqîqî Xwedê xizmet dike. Her şexsek bi dil îxtîbar kiriye, bi dil xizmet dike. Û her şexsek bi meşair ew bi gayetin mueyen Yesû el-Mesîh îxtîbar kiriye, dikane vê tişt di heyatê gundî de jî bîne û dikane vê tişt di xizmetê gundî de bibîne. Emîn? Emîn? Û Bûlos ji me re xeber dê dibêje we dî, ayet dewne he, dibêje we dî çiqas eşxasin hebûn ji miletê Yahûdî li dijî min sekinîn. Û xwestin min tecrîbe kin û xwestin bargiraniyê wê wînin ser min. Û û wextê tu binirê, wextê Bûlos vê tişt deyn dike tu dibînê, xizmetê Mesîh ne bes ê tu hingiv bixwe. Xweş e hingiv. Xizmet wela erwa. Bes wextê tu tu dibînê Bûlos bi çi tûnî li ser xizmet deyn dike? Bo li ser xizmet deyn dike dibêje karê me em eşxasê ê girêdayî azad bikin û eşxasê ger bûne em rakin û eşxasê ser hişk em wan temil bikin û eşxasê qiçik em şorê Xwedê yawaş yawaş bi wan din manê hewna mezin bibin û her kesek dijî me deyn dike wek Yahûdiya çû hicûmî Bolos dikir dibêje wek Yahûdî dijî me deyn dike gerek em ji wan re em li mêj bikin. Em ji wan re li mêkin. Wow çiqas çetin e vê. Çiqas xizmetkê qulay ye, çiqas xizmetkê dilê Bolos herê mizgîniyê Yesû el-Mesîh bangînê ew jî di dî Bolos sekinîn. Ji ber wê istigrab mave. Hûn zanin wextê min xwend min got îh mana te ne bes em wan wekî ne. Emîn Bolos vê tu ji me re xeber dê mana em nefsiyen xwe hozir bikin. Heger got tu çû derkê û te qewitandin, ew tu hoşa tu bi ser te kirin. Ew got haydê sekter ji vi derê û nizam çi ew şorin kêm ser te kirin. Zaniba Bola Star dibêje hev xizmetê Mesîh e. Li enî li Mesîh we kirin berî li te we bikin. Emîn? Emîn ehebbe? Ji ber wê Bolos dibêje, ayet 20 dibêje, we dî, we bi çavê xwe dî. We bi çavê xwe dî çû her tiştik Xwedê do min, min do we, exbertukum we ellemtukum bihi cehran fî kullî beyt. We dî ez çiqas bi we re reht bîm, bi ne bes min ber we elimand, bi girî, bi istir û min nexwest tişt min xwend, xwend, xwend û li cem min ma. Lê min ber we jî elimand. Texeyel ke dilê xadêm Gi 40 cem min heye dixwazim ez bi rokî xwe dim. 40 cem min heye dixwazim ez bi xokê xwe dim. Dibêje lem û dibînim tiştik li cem min e wekî fêdê li te bike ez ê bi te dim. Û hev jî dilî kê bî? Dilî kê bî? Hev dilê dilê Xwedê me bî, dilê Yesûa el-Mesîh.